Mahamaya constituency kaparlopon Paklongkam ahavar Nujok Thepi Habe Kro arong amekar Karlitang Kania Hanse achor Sangpi Kuri Kropi arta ningkan 60 alangli cancer akeso kelonglok pen ajok keso kachelangji aphan pura kedamtang Thangthang niphai 26 arni nelitum Karbi Anglong Live along pen kerap kachohangpon abirta thekpon longsi Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron achor Sangpi Basapi Terangpi kesodet abangpi ahem an humri damsi kerap pajirdam. Lasonsi Therepo niphai 7 arni Paklongkam ahavar Nujok Thepi Habe Kro arong amekar Karlitang Kania Hanse achor Sangpi Kuri Kropi kedamtang chiklo jonni aphrang pen cancer akeso angthek nangkeklangrok ajok alangtum akhei adat kedo-an pen keso chelangsi longle phelang kachopangreng achainong hanve anta chepadoi lap anlo. Bonta keso abang ke memedet ajok Guwahati kalite Diphu an keso kachelangdamji aphan ketoi ahut anke alanglitum arideng akhei adat asapso veta kavedet ajok ahem alongsi keso pachechak nangarat pen anparke thangta klemthekthedetlo. Laso ajok Kuri Kropi aphan keso kelangji aphan pura kedamtang niphai 26 arni Karbi Anglong Live News Channel along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen EM Lunsing Teron anparta ning keme abangphu bangphi atum along kerap kachohang abirta paklangponlo. Laso ajok Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron ahem asor Sangpi Basapi Terangpi alangli Facebook along kesodet abangpi aphan theklongsi kedamtang niphai 7 arni ahem an humri damsi kesodet abangpi aphan kerap pajirdamlo. Facebook alongsi ketheklonglo je Habe Kro arong, Kro hem, oh, Hanse hem along keso lapuson theklonglo nelitum. Lasi nelitum EM Lunsing Teron sir alangli amethang homosti aphan kachematha lapen kachinghon pen ajoine alangli lapuson kerap kangtung pen arjiding-olo, lasi apor avedet ajoine masi alangli vang-i longledetlo. Lasi pini abang ke laso keso nangkelang nelitum alangli chor Basapi Terangpi baideo aphansi labangso keso langdam-iktha pusi nelitum aphan nangtoilo. Lasi nelitum baideo pen alogot nelitum vangsi labangso akeso ahem nelitum nanghumrilo. Lasi akeso abang aphan ke nelitum nangchetongthedetlo, labang ke nelitum ningduk alamlo, alanglitum keso tan-o pu amatsi alanglitum pini Dimapur chepon-ikdetlo pusi kipu. Lasi nelitum kachinghon-ai EM sir, Lunsing Teron sir achor abangsi alanglitum aphan akerap pajirtekanglo. Lasi alangli lapuson ning keme pen kerap damthek apot Sangpi Basapi Terangpi aphan kachoro pajirdun. Pini la EM sir achor alangli kevang, nangtum along ta dilo, lasi nelitum ta ning kangsamlo, laso sabet abang nangpalelo, lasi la-an sosi cherap chitu thek ke neli ta, lahei si neli ahin pen ta chorolo hem so ta. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.